Tinulang manok na sa dakatong tirada karon guys. Mo ni ang mga pangpalami nga akong gipangpalit. Wala na akong magpalit og daghan kay mahal man. Wala na ko mo gamit og posporo kay unique naman taron. Ako spark nga pusil, mo na atong gamiton. Kini nga spark nga pusil wala na kay kinahanglang tubil. One click lang spark ani. Dakong save 30,000 shot. Pila na kakahang posporo magamit. Ug todo sa di pa ko malimot, ako na yung balikon nga nag-ukay-ukay na ko sa akong lamas. Ako nang giukay-ukay ug gipanglundod na nako tanan mga pangpahalang. Kini mong halang nga sabaw. Lami kay ni siya. Panahon sa tingtugnaw. Nya karon kay tugnaw man di. Maghigop taghang nga sabaw. Sabaw sa tinulang manok. Kalimti ang tanan nga mga sangkap. Ayaw lang kalimti ang luya. Kay ang luya magkawa sa manok langsa. Ang ikaduha sili. Dili gud kalimti. Kay madag lami nga halang sa imong taste. Ang ikatulo ang asin. Delikado og mahimo kang insect tabang na noon kayo. Ikaw pa ang magic gitawag bitan nig magic kay lami timpla. Pero mo gamit sa ko sa uban nga sangkap. Depende na ninyo gamit mo magbitsin. Or unsa ba diha nga mga palami sa inyong baba. To dai mga ona ta kay gigutom naman po ta. Halang gid ang sabaw. Bagay sa timpla sa tingtugnaw. Nya parisan og mais nga numero 16. Aw daog na. To day apil pa ni ang paniudto. Kay bawon na mo lisod kaayo. Budgeta taman paniguro para di ta mahutdan ug sudan. Og shout out there sa mga nang tan-aw nga dili gani mo engage bisag kausa lang. Thank you kaayo for watching. Tinulang manok na sa dakatong tirada karon guys. Mo ni ang mga pangpalami nga akong gipangpalit. Wala na akong magpalit og daghan kay mahal man. Wala na ko mo gamit og posporo kay unique naman taron. Ako spark nga pusil, mo na atong gamiton. Kini nga spark nga pusil wala na kay kinahanglang tubil. One click lang spark ani. Dakong save 30,000 shot. Pila na kakahang posporo magamit. Ug todo sa di pa ko malimot, ako na yung balikon nga nag-ukay-ukay na ko sa akong lamas. Ako nang giukay-ukay ug gipanglundod na nako tanan mga pangpahalang. Kini mong halang nga sabaw. Lami kay ni siya. Panahon